Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшараҿы». Хәлыбзиақәа. Астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Иааиуа ашықәсазтәи ареспубликатә биуџьет азы азакәан апроект рыдыркылеит адепутатцәа актәи аԥхьараҿы, ирыхәаԥшын 18 азҵаара рҿынӡа. Ҳазҭало ашықәс азы афымцамч ахә ахызымшәаауа ахаҿқәа рганахьала ашәҟәқәа аусӡбарҭахь инашьҭхоит. Очамчыра араион Ԥақәашь ақыҭан иаадыртит ҿыц иргылоу ашьапылампыласырҭа дәмаҷ. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә аусхкрацәатә коллеџь астудентцәа рыбжьара имҩаԥысит аицлабра ахәыҟаҵаҩ-акондитер изанааҭ ала. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит 2024 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет азы азакәан апроект. Анхаразы азин шәҟәы иахәаԥшны 5 шықәса рҿынтә 10 шықәса рахь ииаргеит. Ибиуџьеттәым афондқәа иааиуа ашықәсазтәи рбиуџьет азы азакәан апроект актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Зынӡа ирыхәаԥшын 18 азҵаара. Фатима Гергиаԥҳа, Жәлар Реизараҿынтә ланҵамҭа. Изаамҭанытәиу асессиа аилатәараҿы иқәгылаз азҵаара хадақәа ируакын ҳтәыла афинанстә документ хада, 2024 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет. Иалацәажәан актәи аԥхьараҿы ирыдыркыларц ирыдигалеит Беслан Ҳалуашь. Иҳәеит, аилак-аилатәарақәа рҿы изныкымкәа инарҵаулан ишалацәажәахьоу, амакьанагьы аус здуулаша шырацәоу, ицәырҵуа азҵаарақәагьы шыҟоу. Афинансқәа рминистр Владимир Делба адепутатцәа ирзеиҭеиҳәеит ареспубликатә биуџьет ҿыц ашьақәгылашьа азҿлымҳара зырҭаз, хырхарҭақәас иалыркааз. Доходы республиканского бюджета возросли на 904 миллиона рублей. При этом хотелось бы, наверное, особо подчеркнуть о том, что структура доходов претерпела изменения. Теперь мы наблюдаем темпы увеличения налоговых поступлений, в том числе в республиканский бюджет. Несомненно, единственным налоговым доходом в республиканский бюджет является налог на добавленную стоимость. Вот его темпы роста мы наблюдаем, поэтому и формируем такие показатели. Объемы российской финансовой помощи на 2024 год, они претерпели изменения, а именно в сторону сокращения, на 400 миллионов рублей сокращаются. Это обусловлено оптимизацией расходов. Агәабзиарахьчара, аҵарадырра, афымцалашара, акультура, ақыҭанхамҩа уҳәа ахырхарҭақәа рацәоуп. Аҵарадырра азҵаара дазааҭгыло адепутат Наур Нарманиа иҳәеит арҵаҩцәа шыгәцаракылатәу, урҭ рлоуфахәы шышьҭыхтәу, азҵаарақәа аки-аки еидҳәалоуп. Абиԥара ҿыцқәа рааӡара знапы иану дара роуп, аха убри аан Наур Нарманиа иазгәеиҭеит аҵара аминистрра ахатәы биуџьет ахы иархәаны ицәырҵуа азҵаарақәагьы аӡбартә ишыҟоу. Я хочу, чтобы на местах услышали, у каждого органа есть свой бюджет. Я хочу этот момент повторить. Зачем мне идти к президенту? Зачем мне идти к премьер-министру? Зачем мне тут просить коллег? Это нужно сделать, то нужно сделать, когда человек на своих местах. Это не глобальный формат. Классное руководство, поднять и проверку тетради — это большие деньги? Или восстановление спортзалов — это большие деньги? Нет. Внутри у своего бюджета 100 миллионов арахь иахьцо атәы сҳәаӡом, исалацәажәаӡом. Аха хәыҷык 30 миллион, 40 миллион хык аҭаны ицарц атәоуп исҳәаз. Аус рыцыжәуо, ишәганақәа рҟны ақьаад еиқәшәыршәа ҳәа, абра изырхаҿы есқьынагь ҳалацәажәо, ари асессиақәа рҿы есқьынагь ҳалацәажәо, асессиа аҟны ақьаад ааиаанӡа аус адулатәуп, Наур Геннади-иԥа. Абри актәи аԥхьара аамышьҭахь аҩбатәи рҟынӡа атаблица ҳазыҟаҳҵоит, егьырҭ акомитетқәа, апрофильный министерствақәагьы зегьы, адепутатцәа, уареи сареи ҳколлегацәа зегьы ҳгәаанагарақәа ҟаҳҵоит, аҳәынҭқар иалшозар, ацхыраара ыҟазар, ҳазегьы ҳаицәажәаны, анагӡаратә мчқәа рҟынтә ауаҩԥсы ҳиԥхьаны, иазгәаҳҭоит, аҳәынҭқар мчыс иамоу, ӡбатәышьас иамоу. Адепутатцәа ирҳәон ареспубликатә биуџьет азакәан апроект макьана аус шадулатәу, урҭ зегьы шахәаԥшхо. Ихаданы избо сара иахьатәи аамҭазы аҵареи алашареи. Ара акомитет аҿгьы сыҟан, исҳәеит сара, иахьа алашара иаҳҭо 150 миллион, иара уигьы, абри, асчиотчикқәа раахәара ҳналагоит, аизҳара ҟазымҵо факторуп. Уи иаҭахызар акәхап, аха аенергетик аизҳара азыҳәан, аԥара ауҳмыжьыр, уаҵәы аӡмах ҳҭаҳауеит. Ҳара ҳашиашоу аӡмах ахь ацара ҳаҿуп, алашара ҳауӡом. Даара сара ҵара змоу ҷкәына дызбоит ҳминистр. Ианаҭахха, аковид анаҟаз, 1 100 миллион имԥшааи, иахьа алашаразы иншәатәыз имԥшааи, нас абри заанаҵы адҵа иаҳҭар, сара агәра згоит ишиԥшаау. Иаҟами апроблема, Леонид Иванович, иаҟами аорганизациа иаҳабуп, иахьа ашьҭахь баба иҟауҵо закәи? Аа, Наур Геннадьевич, са исызҳәо гәышьома, аха иоуп ауаа ишәтәоу шәызегьы зегь инаганы иҳамҳәо. Анаҩс 2024 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Иара убасгьы асессиа аилатәараҿы афондқәа фба 2024 шықәсазтәи рбиуџьет актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы афонд аиҳабы Енвер Чамагәуа дазааҭгылеит иааиуа ашықәсазы иазԥхьагәаҭоу аусурақәа ртәы. Ахырхарҭақәа рацәаны иалкаауп арепатриантцәа ацхыраара рыҭара, аҩнқәа рыргылара, ахыркәшара уҳәа. 2024 шықәсазы ҳгәы иаанагоит 263 миллион ҟалап ҳәа. Уи сынтәа аасҭа 34 миллион еиҳахоит. Нас асоциал аганахьала иаҳҳәозар, уа сынтәа иҟан 80 миллион, 90 миллион. 2024 шықәсазы иҟалоит 100 миллионк, уи азҳара апрограмма апроект иҳамоу амҩаԥгара аганахьала уи ахәыҷқәа рира. Иҳәатәуп иара убасгьы афондқәа зегьы рахь аконтрольтә палата азҵаарақәа шрымоу, агәаҭарақәа рыла зегьы ауалқәа шрықәу, урҭ хәҭа-хәҭала еилыргахоит ҳәа азгәаҭан асессиаҿы. Ауаажәларратә ҭагылазаашьа акт аиҭакрақәа ралагалара азҵаара хадақәа ируакуп. Аҭоурыхтә ӡыбларақәа раан зыԥсадгьыл ааныжьра зықәшәаз ҳауаажәлар рыжәлаҵәҟьақәа рырхынҳәразы арҭ аиҭакрақәа цхыраагӡахоит ҳәа азырыԥхьаӡеит адепутатцәа. Ишыжәдыруа еиԥш, амҳаџьырра нахыс аԥсуаа иреиӷьыз аҷкәынцәа хганы иргеит, иреиӷьыз ажәлақәа ргеит, ахшыҩ змаз, аҵара змаз ԥыҭҩык акәым, иара еиҳарак наҟ Ҭырқәтәылаҟа иагеит. Ақырҭцәа, значит, абра иааганы ианаҳхатәа, апапцәа иҟаз аԥсуаа рыжәлақәа ишырҭахыз, значит, абри ашәҟәы, значит, ауахәама ашәҟәы ҳәа изышьҭоу ишырҭахыз рыжәлақәа нырҵон, рыхьӡқәа нырҭон, ақырҭцәа меншевикцәа анааи, убыс ишырҭахыз, значит, абри ҳарак абри Самурзаҟан араион иаднакылоз аԥсуаа зегьы дара ишырҭахымыз мчыла абас рыжәлақәа рыхьӡқәа рыԥсахны. Аԥсуа ҭоурых аҿы имҩаԥысхьоу ахҭысқәа даараӡа ирацәоуп, даараӡа иӷәӷәоуп, иахьа гала иқәынхо ауаажәлар зегь ракәымкәан, хаҭала ԥсыуас зхы зыԥхьаӡоз, ԥсыуас аԥсуа жәлақәа змаз рҭоурыхоуп иахьа ҳазлацәажәо, убри аҟнытә аҭоурых, нас уи иҟалаз шыҟалаз шәарҭ зегьы ибзиаӡаны ижәдыруеит, аколлегацәагьы алацәажәахьеит, убри аҟнытә сара уҳәан-сҳәанла мацара акәӡам ишыздыруа уаҵәҟьа имҩаԥысуа ахҭыс иахьа, уа иқәынхоит ауаажәлар хаҭала даараӡа, нас, ԥсыуа ҵасла, ҳаҭыр ҵасла зхы пату ақәҵан аԥсҭазаара мҩаԥызгарц зҭаху аԥсуара, рыжәла, рмилаҭ шьақәыргыланы ԥсыуас иҟаларц зҭаху. Аус адызулаз иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, иара иахьатәи нас асессиаҿы абри азҵаара ҳадаҳкылар, иара аҭоурых аҿгьы инхоит, абар заҟа шықәса ҵуа, ари 100, 100 шықәса инареиҳаны, 150 шықәса инареиҳаны иааиуа хҭысуп. Иахьа ҳамчраҿы, иахьа аҳәынҭқарра шьақәгыланы ԥхьаҟа ҳцоит ҳәа ҳгәы аназаҳҳәо, иаҳа ҳара иҳамоу ҳмилаҭ ҳашьцәа нас, хәыҷык ҭагылазаашьала, нас, нхарҭа ҭыԥла еилаҵәаны, рымч хаӡомызт, рыжәла рыԥсахуан, аха иахьа зегь ҳаргьежьыртә еиԥш ҭагылазаашьа ҳамоуп. Адепутатцәа зегьы ргәаанагарақәа анеибырҳәа ашьҭахь, ари азакәан акт аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы еицҿакны ирыдыркылеит. Апарламент аҿы атәыла ахада ихаҭарнак Анри Барцыц дадгылеит ари азакәан, аха иазгәеиҭеит аганқәа зегьы ишрыхәаԥштәу. Было большое количество предложений правового регулирования в этой сфере. Безусловно, как мы часто говорим, необходимо сделать именно те шаги, которые в дальнейшем не приведут к какой-то определённой ошибке. Идеального документа не существует, но здесь очень важно не ошибиться, потому что тоже абсолютно очевидно, чтобы не создать какие-то возможности и лазейки получения нашего абхазского гражданства и абхазского паспорта лицам, которые этого недостойны во всех смыслах этого слова. Работа была проделана. Если сегодня стоит вопрос о том, чтобы принимать данный акт в первом чтении, там тоже есть, да, ряд мыслей, над которыми надо ещё подумать и поговорить, то во втором чтении мы посмотрим, может быть, по каким-то позициям мы ещё раз досогласуем свои представления. Аелектронтә ҭаҭын иҭарҭәо аникотин злоу амаҭәашьар аҳәаа иахганы аҭагалара аларҵәара, аҭира азин рызымҭо азакәан рыдыркылеит адепутатцәа актәи аԥхьараҿы. Уи рыдигалеит Инар Гыцба. Ари апроблема ҵарны иқәгылоуп анацәеи арҵаҩцәеи рзы. Аелектронтә ҭаҭынқәа зықәра наӡам ахәыҷқәа рыбжьара ахархәара азыруа иалагеит, убри иаан ргәабзиара ишазеицәоу рзеилкааӡом. Азакәан ҿыц иалнаршаӡом Аԥсныҟа аелектронтә ҭаҭын иҭарҭәо аникотин аҭагалара. Жәлар реизара адепутатцәа реилатәараҿы ахәаԥшразы ирыдгалан азакәанԥҵаратә актқәа аԥсахрақәа ралагалара, урҭ акриптовалиутеи амаининги ирзырхан. Азакәанпроектқәа ҩба рыдгалан, актәи адепутатцәа аус здырулаз аҩбатәи апарламент аҿы Аԥсны Ахада ихаҭарнак Анри Барцыц ирыдигалеит. Еиԥшымзаарас ирымаз Анри Барцыц дзыԥхьаз аҿы иазгәаҭан амаининг фермақәа рықәгараан атрансформаторқәа рымхра, уи азы адепутатцәа рыбжьы рымҭиӡеит. Еиҳараӡак сыззааҭгыло иахьа аҳәынҭқарра амчраҿы иҳамоу аструктурақәа зегьы-зегьы рнапы ааилышьны, иахьа имаҳхым ауаҩы аус дақәҳаршәама, иҭганы Аԥсны иалган иҭиртә еиԥш, мамзаргьы изынҳажьроуп хатә гәаԥхарала, иҳәартә еиԥш, сара исызгаӡом, уахь изгарцгьы сҭахӡам, абри шәыблыр сҭахуп ҳәа. Ауи изынҳажьроуп абри аҭагылазаашьа ҳәа сара агәаанагара сымоуп. Адепутат Алхас Барцыц ирыдигалаз апроект рыдыркылеит актәи аԥхьараҿы. Жәлар реизара реилатәара амшхәаԥштәаҿы иқәгылаз азҵаарақәа зегьы ирыхәаԥшын. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥыза-министр Александр Анқәаб аилацәажәара мҩаԥигеит ихаҭыԥуаа Џьансыхә Нанбеи, Владимир Делбеи, Кристина Озгани, иара убас абиуџьети афинансқәеи акредиттә еиҿкаарақәеи рзы Жәлар реизара ахеилак ахантәаҩы Беслан Ҳалуашьи алархәны. Аилацәажәара азкын абиуџьет дефицит ахарҭәааразы ахыҵхырҭақәа рыԥшаара. Еиҳа ахшыҩзышьҭра аҭан асоциалтә усхкеи афымцамчи ԥарала реиқәыршәаразы аҳәынҭқарратә хыдҵақәа рызҵаара. 12 000 бжак рҿынӡа аидара мҩангагатә дәыӷбақәа рымаҵ аухьеит 11 мз рыҩныҵҟа Аԥснытәи аихамҩа. Имҩангоуп зынӡа 839 000 тонна аидара. Убри аан иазгәаҭатәуп аихамҩа реиҳа ахархәара шамаз жәабран мзазы. Аԥсны аихамҩа анапхгара изларҳәо ала, ари иабзоуроуп аихамҩа аанҿасырҭақәа ирыгу-ирыбзоу аҟаҵара, ацәаҳәақәа рыԥсахра, алокомотив ҿыцқәа раахәара. Абри атәы аанацҳауеит аинформациатә маҵзура «Спутник». Ахьшәашәарақәа шааигәахалак афымца лашара иамоу ақәыӷәӷәара акыр иацлоит. Уи аиҷаҳара азҵаарагьы иҵарны иаацәырҵуеит. Иарбан шьаҿақәоу иҟаҵоу уи аҭагылазаашьа аиӷьтәразы? Ауааԥсыра афымца лашара ахә ахыршәаауама? Абарҭ азҵаарақәа ҭырҵаауан ҳкорреспондентцәа. Ҳаамҭаз афымца лашарада аԥсҭазаара ухахьы иузаагом. Алашара ахархәара амоуп иарбан хырхарҭазаалакгьы. Ауаҩы абзазараҿы уи даара дахьыԥшуп. Арԥхагақәа, акҿаҩраҿы рхы иадырхәо атехника, ателербагақәа, амобилтә ҭелқәа уҳәа шаҟа хкы афымца лашарада аус рзымуазеи. Ҳаамҭазы адунеи зегь аҿы афымца лашара аиҷаҳара ҳәынҭқарратә политиканы аиҳабыра рҿаԥхьа иқәгылоуп. Ҳтәылаҿ акәзар, афымца лашара аиҷаҳара ԥсыҽуп, уимоу, уи ахархәаразы аԥара зегьы иахыршәаауам. Уажәы акадр аҿы ижәбо Тереза Ждарханиан лоуп. Лара ҳауааԥсыра дрылаланы афымца лашараз ахәԥса рылылгоит. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз дақәшаҳаҭхеит лусура амҩаԥысшьа ҳалахәхарц, ҳамҩа хан Семерџьиев имҩахь. Очень удобная вещь. Это, считай, что счётчик. Вот он показывает время. Если он показывает правильно время, правильное число, значит, сейчас будет показание. Показание счётчика 10280. 564 рубля 20 копеек. Ҳтәылаҟны егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ирыҽҳарԥшуазар, афымца лашара иахаҳшәаауа ахәԥса акырӡа имаҷуп. Иҟалап уи акәзар изыхҟьо ҳтәыла ауааԥсыра абжеиҳан уи аиҷаҳара иахьашьҭам. Аҭыхрақәа ахьымҩаԥаҳгоз амҩаҟны инхо, шамахамзар зегьы афымца лашара ахә ахыршәаауеит. Ашықәсаны по нулям иҟаҳҵо. Ашықәс аҟынӡа хәыҷык частично иаҳшәо. Алашара азҵаара аганахьала шәиҷаҳауама шәара аҩны? Ҳашԥеиҷамҳауа? Алашара 10-тә ашкол аҟны ҳақәыргыланы адиректор иҳәон, шәааҵрақәа лишняя лампочка ҿакымзароуп иҳәон. Ахәыҷқәа дҳалабжьон, 500-600-ҩык абас иқәыргыланы, аӡынра цыԥхьаӡа адиректор школа абри иҳәон. Убри сгәалашәоит саныхәыҷ изаахаз. Убри ҳдыруеит, советски, убри ҳацныҟәо. Тереза Ждарханиан лҩызеи лареи есыҽны аус руеит. Дара рнапаҵаҟа иҟоуп 1700-ҩык ауааԥсыра. Урҭ рахьынтә иҟоуп алашара еиҷаҳауа, насгьы ԥынгылада есааира уи ахә ахызшәаауа. Знаете, есть улицы, которые привыкли быть без долгов и по мере возможности стараются. Я не говорю, бывает, что оставляют там долги какие-то, но перед Новым годом в основном все стараются заплатить. Но есть улицы, которые вот конкретно, вот как будто всех собрали на этой улице. Например? Да. Ну, не хочется совсем прям, да. Мне сложно работать по Эшба в переулке, например, есть переулок такой, который очень негативно. Очень негативный. Я не говорю, что там все прям вот до единого, да, но три-четыре человека, которые в открытую говорят: «Вы к нам вообще не заходите». И при этом сами не идут платить. Афымца лашарада анхара уадаҩуп, аха убри аан иазгәаҭатәуп алашара еиԥҟьарада ианыҟоу бжеиҳараҩык зынӡа ишацкламыԥшуа шаҟа нырхуа. Ус баша рхы иадырхәоит, атехникеи алампақәеи ианаҭахымгьы иаҿакны ирымоуп. Аха аҭагылазаашьа маҷк аҽаԥсахит, афымца ԥхьаӡагақәа ахьықәдыргылаз еиҷаҳауа иалагеит. Да, это одна из первых улиц, где было поставлено. Вот честно скажу, по 40 копеек я в месяц собирала 120 тысяч. Как только счётчики перестали работать, в разы упало. Я, ну, от силы 70 тысяч я могла собрать с этой улицы. Это по 40 копеек, учитывая. Поэтому для нашего государства и вообще для энергосистемы это спасение. Афымца лашара иамоу ақәыӷәӷәара армаҷра ихымԥадатәиу усуп. Уахгьы-ҽынгьы ақәа ауама, асы леиуама, амра шыԥхоума, Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа ирылшо зегь ҟарҵоит ҳтәыла ауааԥсыра фымца лашарала реиқәыршәаразы. Афымца ахархәара, нас, миллионк рҟынӡа аҩаӡароуп мышказы. Миллион киловатт-час ҳбылуеит. Ҵыԥх иаҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, ари кырӡа еиҵоуп. Арцәарақәа ыҟаӡам. Нас афымца иахьа иаҳбылуа, нас ақәыӷәӷәарақәа еиҿырԥшны, имырцәаӡакәа, ажәлар афымца рыҭара алшара ҳамоуп иахьа уажәы азыҳәаны. Нас амшқәагьы ԥхоуп, уиаҟара ақәыӷәӷәарақәа аҩаӡара халара иаҿӡам, нас иҳахьҭақәа ҟалар, ишаҳдыруа еиԥш, аҩаӡара ҳаракхоит. Афымца лашара аҭагылазаашьа ауадаҩра зыхҟьо амзызқәа маҷым. Уи амаининг мацара иахараҳҵаргьы ииашахом. Избанзар, ҳара иҳалшогьы рацәоуп. Иаҳҳәап, хыла афымца лашара аныхра аиҷаҳара. Уи аганахьала атәылақәа зегьы ирымоуп рхатә методқәа. Иаҳҳәап, афинцәа рԥенџьырқәа мышкахьы изныкымкәа идрыцқьоит. Дара асаркьақәа аныҟьашьу алашара еиҳа лассы-лассы иарклатәуп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Архьшәашәагаҵәҟьа шамахамзар иаадыртӡом уи аартраан алашара ахьакуа азы. Нидерланды акәзар, ирымоуп алашара аиҷаҳаразы акциа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны, аҽыкәабара апроцесс 5 минуҭк иреиҳаны иақәдырӡыр ҟалаӡом. Имаҷӡам атәылақәа афымца лашара аиуразы амра шәахәақәеи аԥшеи рхы иадырхәо иахьалагаз. Уи адагьы еиуеиԥшым афымцатә лампақәеи априборқәеи рахь иахьиасыз. Ирацәоуп абас еиԥш иааугаша аҿырԥштәқәа. Иахьынӡалшо ақәыӷәӷәарақәа ишрыгырхатәу усгьы нас еилкаауп. Афымца аиҷаҳара шаҭаху ажәлар рҟынӡа иназгарц сҭахуп, ари нас ҳауала баша иаауа усӡам, аџьабаа зду усуп. Аҷкәынцәа иахьа уахлаанӡа абна илоуп, нас аџьабаа рнапы адуп, даара аусқәа иуадаҩқәа мҩаԥыргоит, абри аиԥҟьара амоундаз ҳәа, ахархәагақәа аахәара азыҳәан, нас аԥара имаҷымкәа иаҭахуп. Аизгара аганахьала, нас, ишыцәгьоу, ишыуадаҩу еилыскаауеит, аха иахьынӡалшо адгылара ҳҭахуп. Инаҵшьны иазгәаҭатәуп, ҳазҭало ашықәс азы Амшын Еиқәа фымцамч аҟны аусура ишалаго азиндырратә ҟәша. Араҟа ирхиахалоит афымцамч ахә ахызымшәаауа ахаҿқәа рганахьала ашәҟәқәа. Анаҩс дара аусӡбарҭахь ишьҭхоит. Ажәакала, ауааԥсыра рыҩныҵҟа афымцамч ахархәаразы ирымоу агәаанагарақәа шеиԥшым иаанхоит. Аха зегьы ирбарҭоуп, афымца лашара еиҷаҳамзар ада ԥсыхәа шыҟам. Шьазина Ханагәыԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь аҿы изакәанымкәа абџьар здырбалаз имхуп. Абри атәы аанацҳауеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Аҳҭнықалақь аҟны инхоз 1968 шықәса рзы ииз Џьумуица Даур Рауль-иԥа даанкылан Аҟәа аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа имҩаԥыргоз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан. Џьумутиа зыԥсҟы икыз автомашьына гәаҭараан аҭатәарҭа аҭыԥ аҟны иԥшаан асистема Макаров иатәу атапанча 10, 18 миллиметр змоу апатронақәа 8 зцыз. Аекспертцәа иҟарҵаз аилыркаара инақәыршәаны илыргаз атапанча атехникатә ҭагылазаашьа бзиоуп, ахҭырҟьаразы еибагоит, аџьаԥҳаны акәзар, еибашьыгоуп. Даур Џьумутиа иганахьала аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп, иара аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Очамчыра араион Ԥақәашь ақыҭан иаадыртит ҿыц иргыло ашьапылампыласырҭа дәымаҷ. Уи аргыларазы аԥыза-министр Александр Анқәаб ирезервтә фонд аҟынтәи иазоужьын 4 миллионки 900 нызқь мааҭ аԥара. Ашьапылампыласырҭа маҷ ҿыц аартра иалахәын ҳкорреспондентцәа. Алиас Қорсаиа, Ԥақәашьынтә. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь амца ацралан иблит Владимир Фачлиа ихьӡ зхыз Ԥақәашьтәи абжьаратәи ашкол ахыбра. Акыр шықәса рыҩныҵҟа ашкол хәыҷқәа аҵара рҵон ақыҭа ахадара ахыбраҿы. Ишдыру еиԥш, уаҟа дара ирызхомызт ауадақәа, иара убасгьы рмаҷра аҵара апроцесс акыр иаԥырхаган. Иҟалалон ҩ-класск уадак аҟны еилартәаны аурокқәа анырзымҩаԥыргозгьы. Ҳәарас иаҭахузеи, ари азҵаара аӡбара ақыҭанхацәа рзы ихадаратәқәаз иреиуан. Ашкол ҿыц ахыбра аргылара алыршан, 2013 шықәсазтәи ареспублика аҿиаразы акомплекстә план аҳәаақәа ирҭагӡаны. Ашкол ахадыргылеит аибашьра ҟалаанӡа ахыбра ҿыц аргыларазы иҭадыртәахьаз ашьапы. Уаҟа иазгәаҭаӡамызт ахәыҷқәа рҽахьазыҟарҵо аспорттә зал. Убри азоуп изышьҭыҵыз азҵаара ашьапылампыласырҭа маҷ аргыларазы. Ԥақәашьтәи алхырҭа ҭыԥ хада аҟынтәи жәлар реизарахь депутатс далхуп Димур Гогиа. Иара иҿаԥхьа ақыҭауаа ари азҵаара изныкымкәа иқәдыргылахьан. Иара иоуп анхацәеи аиҳабыреи ажәа рыбжьызгазгьы. Даара игәырӷьаратә мшуп, сара убыс избоит. Иахьа абра ашкол авараҿ иаарту ахәыҷқәа рҽахьазыҟарҵало, агәабзиара роуртә еиԥш иҟазҵо ашьапылампыласра аспорт ихадароу иазысыԥхьаӡоит. Абра ҳазхәаԥшуа иахьа аҿарацәа, иахьа ишгәырӷьо еиԥш, ианроу, ирҭаху, абрантәи иалҵыр ауеит аԥхьаҟа аспортсменцәа дуқәа. Ҳазлагаз иахьа ус даара ибзиоуп. Хәыҷык исҳәар сҭахуп абри иахьа ҳахьгылоу астадион аԥхьа инаркны ишыҟалаз. Абра, нас, зыхьӡ ҳамҳәаз дыҟоуп, Асҭамыр Логәуа, уаанӡатәи асозыв аҟны абри далагахьан ааҵара. Нас иалымҵит усҟантәи аҭагылазаашьа, аха иџьабаагьы абра хәыҷык адуп, аԥхьа иара иоуп ахы зыркхьаз. Астадион аартра Ԥақәашь анхацәа рзы ашықәс ҿыц аламҭалазтәи ҳамҭак иаҩызахеит. Ахҭыс ахьымҩаԥысуаз аҭыԥ ахь инеит аҭыԥантәи ауааԥсыреи араион анапхгареи. Ацаҟа ҟаԥшь хырҵәеит жәлар реизара адепутат Димур Гогиеи Ԥақәашь ақыҭа еизго акоманда зегьы иреиҵбу ашьапылампыласҩи. Астадион ҿыц аартра иалахәыз аҭыԥантәи анхацәа рцәажәараҿы иазааҭгылон акыраамҭа ишазыԥшыз ари ахҭыс. Иҭабуп ҳәа рарҳәеит 10 мыцхәыда адгылара рызҭаз аиҳабыра. Александр Золотински-иԥа ибзоурала убысҟан абри ашкол аргылан. Аха абаҩрҵәыра аҭыԥ ахьамамкәа иахьыҟаз ашьҭахь ҳпарламент адепутатцәа Логәуа, ара уажәраанӡа ицәажәоз аҷкәын Гогиа Димур ирыбзоурала абри иахьа иргылоуп. Еиԥылаз зегьы иҭоуп, идуӡӡаны иҭоуп ҳәа шәасҳәоит, Ԥақәашьаа рыхьӡала, сыхьӡала, абас иҟоу абзиарақәа шәзыԥшызаап. Иахьа иааҳарту ашьапылампыл маҷ иазку астадион аҿы ихәмарран иҟоу, аԥхьаҟагьы ихәмарран иҟаларан иҟоу зегьынтәа рыԥсҭазаара убыс еиԥш амрахәага рықәыҷҷо жәҩан цқьароу Анцәа иҟаиҵала. Иҭабуп ҳәа раҳҳәоит абри ацхыраара ҟазҵаз зегьы, Аԥсны ахадара, Аԥсны ахада аԥхьатәи иргыланы апремиер, убыс инаидкыланы ҳдепутат, иҭабуп ҳәаны ҩаԥхьа еиҭах Ԥақәашь ақыҭа ахадара ахьӡала Ԥақәашьаагьы, ҳасасцәагьы иахьа имҩахыҵыз ҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Астадион аартра аҽны имҩаԥган ақыҭақәа Маркулеи Ԥақәашьи ақалақь Очамчыреи еизгоу ркомандақәа злахәыз аицлабра. Алиас Қорсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иреиӷьу ахәыҟаҵаҩ. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә аусхкрацәатә коллеџь аҟны актәи акурс астудентцәа рыбжьара аицлабра мҩаԥысит. Ахәыҟаҵаҩ акондитер изанааҭ ала аҵара зҵо аҿар рнапкымҭақәа ахәшьара аҭараз аӡбаҩцәа рҿаԥхьа ицәырыргеит. Аколлеџь аҟны ачысқәа рыфҩыла ҳалаҳауеит. Актәи акурс астудентцәа аџьџьаҳәа афатә аҟаҵара иаҿуп. Ачысҟаҵаҩ изанааҭ алызхыз дыруаӡәкуп Даниил Киут. Иара уажәы аԥсуа чыс аҟаҵара даҿуп. Иарбан чысхкоу иҟауҵо уара? Сара иҟасҵоит аԥсуа чыс апатырџьан арасаҭаны. Уи сара сеиҿылкааит, сыкласстә напхгаҩы иҟасҵарц салҳәеит абри аԥсуа чыс. Иарбан марҭхәқәа иауҭо иаҳа ихадои ачаԥа аҟаҵараан? Ачаԥа аҟаҵараан ихадоуп зегь раҳа аџьыка, насгьы аххыл, аџьыка шкәакәа аҭара. Аххыла иарбану иауҭо? Аххыла зегь рыхкы асҭоит, иара апетрушкагьы, акинзагьы зегьы ахқәа иоуа зегь асҭоит. Ирҩаны иҟоу мамзаргьы? Мап, иаӡаны иҟоуп, сара ауҭра сымоуп, ауҭра аантә иҿыхны иааганы иасҭеит. Арԥыс афатә аҟаҵара бзиа ибоит, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы ихы ԥишәоит. Данил аԥхьаҟа агәҭакыс имоуп ахәыҟаҵаҩ еиҳабыс аҟалара, мамзаргьы ихатә қьафурҭа аартра. Уара гәыблра узыркыда афатә аҟаҵара? Сара гәыблра схала искит, избанзар сани саби рҭахын џьара срышьҭырц наҟ, сара мамоу сҳәеит, сара абрахь сцар сҭахуп сҳәан, даргьы нас саарышьҭит абрахь. Быжьбатәи класс саахижьҭеи исҭахуп абри азанааҭ ахь сцарц, аҩнгьы иҟасҵалоит афатәқәа. Ахаамыхаақәа рганахьала узеиԥшроу, иузӡуама ачамчамытақәа? Ахаамыхақәагь ҟаҵаны зны убра исҭихьан, ҳавара амагазин аҿы игылоу. Уи иҟасҵоит ахаамыхақәагьы, атортқәа, акорзиночкақәа зеиԥшу ус. Аҭыԥҳацәеи арԥарцәеи иҟарҵо афатәқәа еиԥшӡам. Аӡәы аԥсуа чыс даҿызар, егьи европатәи асалаҭ дацклаԥшны арԥшӡара даҿуп. Рузана Мартиросиан лажәақәа рыла афатә хаахарц гәыкала иҟауҵалар ауп. Я всегда с детства мечтала стать поваром-кондитером. Потом передумала, но потом решила то, что буду поваром-кондитером, потому что у меня планы на будущее. Хочу стать кондитером. Что готовите сейчас? Это у меня салат, называется «Рождественский венок». В составе грибы жареные с луком, морковь вареная, сыр, яйца и грудка, филе. А что самое главное, чтобы салат получился вкусный? Какой ингредиент обязательно нужно добавить? Просто нужно готовить с любовью. Астудентцәа аӡәаӡәала аӡбаҩцәа ирзеиҭарҳәон дара рнапкымҭақәа рыҟаҵараан рзанааҭ аҿы ԥҟара хадақәас изықәныҟәаз, рхы иадырхәаз амарҭхәқәа. Ҵыԥх иоуҳашьҭит 66-ҩык ауаа, убарҭ рҟынтәи, 60-ҩык рҟынтә зегьы аус руан аԥхын, абри асезон аныҟоу аԥхын зегьы аусурҭала еиқәшәоуп, иара сентиабрнӡагьы ус зуаз ҳаман. Хаблагь абри Гагра, Афон, Риҵа инамаркны, Аҟәа ақалақь инамаркны хаблагь аус руан дара. Аҷкәынцәагьы рацәоуп, иаҳа ирацәоушәа збоит аҷкәынцәа сынтәа, агруппаҿы абыржәы 70-ҩык ахьтәоу, хәҩык-фҩык роуп аӡӷабцәа иҟоу, егьырҭ зегь ҷкәынцәоуп. Аԥсуаагьы ыҟоуп, уаанӡа аԥсуаа маҷзҭгьы, сынтәа ҵыԥхгьы иаҳагьы аԥсуа аҷкәынцәа ааиуа иалагеит. Ҳаналаго инаркны мызкы абра идҳарбоит зегьы, аҳәызба шыркуа, оборудование иҟоу, егьиу зегьы дҳарбоит, нас ҳалагоит аҵара аҵара, атеориа захьӡу, хымш атеориа абра иахысуеит, нас ҩымш иаҳшьҭуеит апрактика, убас иара аучебный ашәҟәы ишаҳәо ала иақәыршәаны убри ала аԥҟара шыҟақәоу иақәыршәаны ус аус руеит. Иреиӷьу ахәыҟаҵаҩ аҿы иалкаахеит фҩык астудентцәа. Аицлабра иалахәыз зегьы аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранашьан. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, ԥхынҷкәынмза 8 рзы уахынла иара убас ашьыжь ҭыԥқәа рҿы ақәа леиуеит, ҽынла амш бзиоуп. Уахынла 8-13, ҽынла 12-17 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 14 градус. Абри ала амш еикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.